Ok, twb los ntawm clip ntawm no na yom, kuv rov qab los qhia nej ua lub ris. Thaum peb ua tau lub tsho ntawm clip tas los ntawd lawm no ces lub ris ces peb rov qab los tus ntej li no yom. Ces peb los muab tus kheej mws saum no, tus no no yom, ces coj los kos lub ris. Ces lub ris no mas nws muaj ob vib thim kos yom, yog vib thim kos yooj yim no ces nej cia li kos yam pem tab kuv kos lub tsho ntawd, xws mus tias kuv kos rau nej saib na. Ua li no na yom, li no los rau hauv no. Ua li no xwb yom. Ces yog lub ris no mas peb yog ntaub dub ces nej rov qab rub ntaub dub no los pov rau li no. Thaum tau li no lawm no ces muab tus kheej mws ntawm no coj los khim rau txoj xib, khim rau no yom, khim khuam, unfold. Ces nws tau lub ris li no, nej saib kom haum duab pom li loog no na yom. Thaum tau li no lawm no ces nej mam li copy li no yom, copy paste, control C control V xwb yom, yooj yim xwb. Tso tau ib sab no los tau na. Ces sab tom no yog tau daim ntaub li no yom, nej nyem tias lej plaub, ces nej muab qhov no txav rau tom pob tw, ces nyem tus lej ob, muab txav los kom ncaj ncaj li no. Thaum tau li no lawm no ces nej mam los xaws yom. Tab sis ua li no no mas nws tsis tshua zoo nkauj heev yom, tab sis qhov no tsuas yog ua piv xam kom nej nkag siab xwb ces kuv ua yooj yooj yim ces kuv lam ua li no rau nej ib pliag kuv mam li qhia tias yuav ua kom lub ris zoo nkauj dua qub yog ua cas na. Daim no los muab txav los kom ti me ntsis yom, nej saib txhob chwv nqaij os, daim no chwv nqaij lawm muab ib nyuag txav tom ntej li no na. Ces thaum tau li no tag lawm no ces nej cia li los xaws kiag los laib, tab sis mas lub ris no mas nej muab ua liaj li no ces nws caws tsis zoo nkauj na. Ces nej los ua yam puas tas kuv qhia nej, muab qhov no tshem ua txoj xib khoob na yom. Ces los rau tus kheej mws ntawm no, ces los tim rau lub qaum no ces los nyem qhov no ces los convert to curve no. Ces nws yuav muaj ntsis zoo li no tab sis mas kav liam yom, tsis ua li cas. Convert to curve no ces nej muab txav saum toj me ntsis no los tau, nej nyiam na yom. Ho yog tias nej tsis ua li no no los nej ua li no los laib thiab, xws mus nej muab lwm li no yom, lwm kiag ces nws ncaj li no ces nej muab tus kheej mws ntawm no na, tus nkhaus ntawm no na yom, coj los no ces nej los nyem rau qhov no ces nej los rub txoj xib li no xwb los laib yam nkaus na. Li no na yom. Nws muaj ntau vib thim ua, ces nyob ntawm yus tus yus nyiam ua yom. Khij khuam, txoj no yom, khij khuam, delete li no na. Ces muab tus nkhaus ntawm no coj los nyem rau txoj xib ntawm no yom, ces mam li rub. Ua li no na yom. Tiag tiag mas yus tau ua kom ob sab sib luag thiaj yog, tab sis mas qhov no yog kuv piv xam xwb ces kuv cia li ua dhau ua dig xwb. Nej mus ua kom nej nkag siab no ces nej mam li kho yom, nej mam li kho kom zoo nkauj tuaj. Ok, thaum tau li no lawm no ces nej los saib rau sab tom no yom. Sab tom no mas daim ntaub no nkaus nws ntxeev lawm sub, peb sim muab ntxeev saib puas yog yom. Flip, khij khuam ces flip horizontal no. Li no thiaj yog yom. Ces ob sab, sab rau sab dub dub. Thaum tau li no lawm ces nej los saib, nej los nyem txoj xib no yom, txoj xib ntawm no, nej saib txoj xib ntawm no thiab txoj xib no thiab txoj xib tom no na yom. Nej los xaws na, yog li piv xam ntawm no kuv yuav tim rau no thiab, qhov no tseg ib txoj xib ntawd ces qhov no thiab sab tom no yog, ces nej saib daim duab sab tom, sab laug tom no yom, tom no na. Ces nej saib nej tim, nej coj tus cursor los qhov no ces nws qhia tias txoj xib txoj ntawd no ces nej nyem rau qhov no. Ces nej txav sab tom no ces txoj xib txoj sab tod ces yog lawm na yom. Ces nej nyem li no ces nws yuav xaws cov xov li no rau yus. Ces sab no yuav tsum yog li no, li no lawm na yom. Thaum tau li no lawm ces tshuav cov sab hauv no yom, ces nej saib nej nyem rau qhov no. Ces nej txav los tom no saib puas yog txoj xib yom, tsis yog ces sab tom no, saib daim duab sab tod na, li no na. Ces thaum nej xaws tau li no tag lawm ces nej saib cov xov no yom, nws li no, nws mus ncaj ncaj no tag ces nej mam li nyem lub saum no. Ces lub ris yuav khaws nkaus li no. Lub ris khaws nkaus no mas nws ceev ceev li yom. Ceev ceev ces nej xav kom nws loj me ntsis ces nej mam li los rub ntawm no yom, nej los kho sab tom no ces nej los rub no kom loj me ntsis xwb. Yog tsis xav kom loj li no yom, nej xav kom loj sab tod xwb ces nej rub li no xwb. Li no xwb, rov qab los tso dua yom. Ces nws yuav zoo li no na. Ces xav kom dua ntev me ntsis no ces nej tsis xav rub lub ris na, nej xav kom dua ntev xwb ces nej los rau ntawm txus xib no yom, ces nej los nyem rau ob tug xib ntawm no na. Ces nej rub qhov no nce saum toj li no xwb na. Ces nej tso. Ces nws yuav zoo li no yom. Ces thaum tau lub ris li no lawm no ces nej mam li los ua txoj siv rau, ua txoj siv rau lub ris no. Rub kom lug zog qab no yom. Li no. Ces ua txoj siv rau lub ris no ces tiag tiag mas nej tau kho kom zoo nkauj sab no yom, tab sis mas kuv ua rau nej ces kuv tsis muaj sij hawm ces nej mam li rub ntaub kom nws haum haum na. Ces yog li nej saib lub duav no nws tsis tshua zawm pes tsawg no yom, nws tsis tshua zawm pes tsawg ces nws tsis tshua khwv. Ces nej los kho qhov no yom. Nej muab lub nrab no lwm pov tseg, khi ces nyem tus delete xwb los lawm yom. Li no, lub tom no ib yam, delete. Tau li no lawm no ces nej los nyem rau ob txoj xib no, li no yom, ces nej los khij khuam offset as internal line no, ces ob pab mas li hais tias 25 xwb yom. Kom nws txiav ntaub ua lub duav na, li no. Ces nej khij khuam rau ces nej cut and sew thiab yom, cut and sew li no. Ces thaum tau li no lawm no ces nej mam li muab daim ntaub no, ob daim nej txiav na yom. Nej los rau daim tus kheej mws ntawm no na, ces nej muab loj ob daim ntaub no ces nej muab ua kom me me ntsis los tau na yom. Ces muab rub li no kom nws nqaim me ntsis, ces los tso qhov ntawm no. Ces tau lub duav ris zawm zawm os yom. Zoo li no na yom, tau duav ris zawm zawm. Tej yam li nej saib sab tom no mas nej xav kom nws qhov no siab zog no yom, ntxhab no ces nej los rub daim ntaub tom no kom ntev zog. Piv txwv li hais tias kuv yuav los rub qhov no rau saum toj na yom. Ua no rau saum toj li no ces kuv los nyem. Li no xwb yom, ces yam tias daim ntaub daim ris no, xws mus peb yuav ua xim liab no xwb, ces peb los nyem daim ntaub tshiab li no yom, ces los ua xim liab li no yom, ces los xaiv ob daim ntaub no ces nyem lub tom no li no xwb ces nws yuav tau xim liab li no yom. Ces no ces twb tau lub ris na. Ces yooj yim li no xwb yom. Qhov ua lub ris yooj yim li no xwb ces nej ua kom nej nyiam kom lub ris loj zog los laib yom, nej los xaiv qhov ntawm no ces nej rub kom dav zog. Ua li no los laib li na. Tso, ces lub ris yuav loj taug taug li no na. Yog li ntawd tshuav ob lub ceg ris, ob lub ceg ris los ib yam nkaus, peb los muab txoj xib no na. Ces nej los nyem xaiv kiag plaub txoj no los laib na yom. Ces khij khuam ces offset as internal line no, ces ua 25 thiab xwb yom. Li no, ces los khij khuam cut and sew li no. Tau li no lawm no ces nej los ntawm tus khawj mws ntawm no, ces nej los laj xaiv plaub qho nej txiav hauv no na yom. Ces nws muab txav rau hauv qab no thiaj tsis, ces nej muab ua kom thiaj tsis me me ntsis na, kom lub tau tsis nws me na. Rub kom nws me li no, ua xim xiav yom, ces nyem qhov ntawm no, los tso ntawm no yom. Ces nws yuav tau lub ris zoo li no na. Yom, tau lub ris li no. Ces thaum tau li no lawm no ces peb los xa tus tib neeg no rau tom xwb yom, xa rau tom iClone lawm xwb. Peb tsis xa tib neeg, peb xa cev khaub ncaws no na yom. Ces nej los li no yom, nej los li no ces nej los muab tus khawj mws saum no, nej xaiv kom tag nrho li no, tag nrho li no na. Ces nej los rau ntawm sab tom no import file tom no ces nej mus rau qhov export no na. Ces los rau ntawm qhov OBJ selected no, no na yom, nyuaj rau qhov no. Ces los lwaj qhov sab peb yuav save rau qhov twg yom, ces kuv save rau ntawm nab cov desktop li no, ces kuv sau tias ris tsho Hmoob li no na. Tau li no ces kuv nyem qhov save, pwb no ces nws tawm li no los na yom, ces qhov no qhov tseem ceeb na, nej thaum tab nej import tus tib neeg los nws yog centimeter li no ces nej tsum xaiv li qub xwb nej txhob pauv na qhov no yom, centimeter li no. Ho qhov cov xim hauv no ces nej lwaj qhov no los tau, hauv qab no los tau yom, tab sis mas kuv neb nam ces kuv nyiam ces kuv nyiam li no ces cia li xaiv li no xwb yom. Ces tau li no ces nej nyem lub OK xwb. OK, nws khiav ib lwm no tag ces tau yom, ces no saib no cov seb puas pom. Ces nws pom tias qhov ris tsho Hmoob nyob no na. Ces nej rov qab los tom iClone tom no, ntawm tus tib neeg ntawm no yom, ces los rau saum qhov tias create, ces mus rau qhov tias accessory no na. Ces los rau nab cov no ces los xaiv peb qhov tias ris tsho Hmoob no yom, ces nyem open. Ces cev khaub ncaws thiaj dhau daws tus tib neeg li no xwb yom, nws dhau daws li no xwb, ces nej tsis laib kho ntau li na. Ces thaum nej tau cev khaub ncaws li no lawm no ces nej yuav muab save cev khaub ncaws no rau sab tom no tau siv mus tas li na yom. Ces nej los rau ntawm qhov ntawm no na, nej khij cev khaub ncaws li no yom, los rau ntawm peb khij li no, ces los nyem qhov tias transform skin red no na yom, qhov nej pom daim duab es ris tsho no na, nyem rau li no. Ces ib yam li xus ntawm no no mas nws muaj lub ris thiab lub tsho ntev ntsog na yom. Ces nyob ntawm nej, nej yuav au li no los tau, qhov no los tau na, ib yam li tias xus ntev los xus tsis ntev ces piv txwv tias yog kuv au qhov no xwb los laib, au qhov no los laib yom. Yog default ces au qhov no xwb los tsis ua cas. Nej sim mus sim los ces nws kom tag ces nej nkag siab yom. Ces kuv los nyem qhov tias apply ntawm no, ces nws khiav li no yom. Khiav li no tag ces nej close lawm xwb na. Ces tam sim no nws ua khaub ncaws lawm ntag. Ua khaub ncaws lawm tab sis mas nej los nyem qhov confirm no ntxiv yom, kom nws khiav laij kom nws tsis txhob sib tsoo sib tsoo no na. Nyem qhov no na. Ces no nyem qhov calculate correction no. Li no xwb ces tau lawm yom, tau ces thaum tau li no lawm no ces nej sim coj los muab cov thaj no sab tom no yom, muab cov thaj tom no coj los sim ib yam li tus txiv neej na yom, muab cov thaj no coj los sim seb khaub ncaws puas ntuag na. Tso rau, ntxim yuav siv tau thiab ntag. Nws kuj ua txav mus txav los tes taw kuj yom lub li no khaub ncaws kuj tsis ntuag. Sim thaj no so. Ntxim yuav vwj lawm ntag yom. Li no thaum tau li no lawm ces nej nyem control Z rov qab xwb los tau yom. Ces nej muab cev khaub ncaws no save cia na, ces cev khaub ncaws nej xaiv li no. Ces nej los rau ntawm qhov no ces nej los nyem rau lub ris lub tsho no na, nyem li no. Ces los rau sab custom tom no yom, peb yuav los save rau peb ua peb tug xwb, peb tsis save xyaw cov hauv lab bom na. Custom no. Ces qhov ntawm no ces los nyem rau lub tsho no los laib yom, nej los nyem rau no na. Ces nej coj los save xwb. Ho yog tias nej xav yam xus no nws yog xus ntev muaj ris thiab muaj tsho nrog lawm no ces nej los rau daim ntev ntev no yom, no na, li no na yom. Ces nej save rau qhov no na, Nws rau qhov no mas nws yog xum ntev ntev muaj lub ris lub tsho nrog lawm na. Ces nej los nyem tus mem npuaj li no. Ces nej tos kom nws khiav yom, nws tseem tab tom khiav tam sim no. Thaum khiav tau li no ces nej los sau npe rau xwb. Ris tsho Hmoob. Nej txhob sau cov npe nej twb muaj hauv no yom, tsam ib pliag nws sib xab ces nws yuav pawv lawm. Ces li no xwb ces tau lawm yom. Thaum tau li no lawm no ces nej saib tom no nej muab cov khaub ncaws no lwm los yeej tau li os. Kuv muab lwm, nyem lub delete. Tab sis ua ntej nej lwm no nej txhob xaiv ces tom no na yom, nej khij tom no yom, nej xaiv ces ntawd ces nws tsis laib na. Delete, pawv li no, rov qab rub los rau hnav. Li no na yom, dhau daws li no. Nws yooj yim li no xwb yom. Yog li ntawd daim clip ntawm no kuv los qhia peb ua me me li no xwb es clip tom pais ces kuv mam los qhia peb teeb daim tiab Hmoob yom, daim tiab raws ntsees na yom, seb teeb li cas na.